Да Инстаграм бабы дел фитон десаги цхтита бабы фикот. وده چند زخشف تاو تنجنون Ками? هم قورة نخيمة ريستورانة سجيش شاجي كفت تفكوتو يوف مجرد ما استنكفز دي يوش حاط مردك بتسجن استخدم تفكوتو Да каржи кубацит ма да кару. وود ماما تشي باورومه Або мене özme bal blogger başta. Bana ne bana? Kaçıfız dağdaydı. Hay o sağlıqtılan. Игорь. وي كاي شوباو Koyta Ажинай балхатон сада мне котта. خنجينا باشا طاي درجة يا خدك Мана чечки таба цергатн сойзуни. Цаяр. Охан Дуа сидина. на зону базирован просто хца багалсту. أي ماش стафиду ما ولا شتا تاجر تاجر جاهز Я ками да хон сюда фото на феда. вот ташу برادت Наушник-то даже, наушник-то. Ну بعد خيط سمي راستا وزن هواي دودر بيرنا فغوي. Аз блогердан вообще-то. ما все. А он нахос фашик. Эльбрус өйдім ақтырны қейстімей растауын. Тудар фандурет сағди сайсон кәме мұғыстыр қысынат та. Әзба мұхетсімей растауын едірмінне. سما تدر جارجا كنش Ведущий да зорга канс фогдану. Аз хомы тәгәді имақтын. ده تمام بندر شوت أباي راب ده شرق أباي أباي Фейтайена. تنقدنا دي Игорь, башы дия, я мадыр шубой, ама я бабоячкит здан блогер. что أنا زبخ فندر زغدك ماما ведущий دردن ما خسر أبلزنا جارجا در مكانن Лана яуна. أو Маздар зорга Запах канс. кизгай. Ана ой, хума так забах кизга. شتي ما خريوغراف درد Разурайта, еще курдета дырма, который аргумачу вон на программе. Ладно, он до курдета будем курайдаем зуром. Вот программе. Оба хотим программу скандиан. Цикл программ. Цикл программ Лана Шавлухова. А чебон кангами утабал зуранна, куда и балдерта, но тема, хайда камачу цавар гудета ес, кутуразун тейч каугазун. Раст. Паврейду аваджи. Кангами ута. Тромади сакасты, кацерацудан са кангамюта. Ирона аданма. Мана нуридоги куд изберан, сота некада танцефал сарай даян кацерацудай. Ну, аваджи отан резует загон. Мана урсагавай кусканай. Кудзагай, вот если бы понты светились во Владикавказе, были бы белые ночи. белые ночи Но азотефе устума разер артикава гажда. Е оме мана егасах цакани вреда. Е пантаваца кот тамай понт хуттонца. Ма е аваджи орда гидар рацудай. Ешти хай. Интернета кот фысынч ирон адам фылдар Кангамюта канунца. кангамита канунч ресторант. Берахца хорунсуна. Вода Сбербанк бараканан там гаская. Всех что-то важен ресторан ма кафета. Далавола канан, фама фандуй хон фарстау маратум бичеутам. Кизгут тама кангамюта бера ес растцагай анагавагидар. Фадзагайта ирон бичеута налгоймак там бацхон кангамюта ес. ظالمتن نال قويمك تنرش وقويمك تفترش تظالمتي ما دباو خن ندم. وما أجدر ما خدك بتسجن آخر دنجر وارجن صاصات بالخنن فلا منه هير كتش راشتم آفتنی کودی شتی ما آکاش وتر گورات در فیلد در مغازین تبای گومیش چیم شو گوی مکت مغازین تی اوجی شوبت در دارن سلکت آچکیت در دارن راج در ندارت توی فلا نرت دارن گودون در کرزی مگشکه سما قوم شو گوی ما گوا خوش در آرشت منای بیافت خوینه نه نو هرس ما قوم خوش در آرشت توی زوسک شرق آبای مده منای منم کوفته افتادو Эльбрус, растагай да он до кустару хане, магва макатери тарвай карцарас. Карцаршту, фала карцаршту дар юй хаттың жынвайы. Усуш хадат тахшынан дар алыбун, مثلا يتو كان ما ودون درشتق فلا فراجن قوس جنالي. Na kangami utaba mamagaska bichautan takkafoldar karzdar машинте. Машинте фастака хцай машина балханун сота бенжен газ саманев ганун сохам басым нафой. Анзма. Еварта. Амбалтам манаефал зонгите бамнес фастага хцай нев ганун газ бенжен ма евна хадан дамарацонца. Ута бадунс. Ролтан даширак
Чифанди хуже макарон. Захайдзол сейчас самое бахнется. Фалама худак стуижон, худак мастужон. Херна проверишь, что машина куана, وداي ندلما كان سماي بممنا دوك أخذ باصوا خبي بمواشتي مال فشتيس در رب قب كان أنت در شفر اسمه خشتراي ده. مانا بيجوت تخيرات زرتان كيس قلتن بعد سون كان جيمو تيسمته. Ой, на мазах джинам фал вот зубанди коронима фандуё видео бавдесун. Катнурит замани налгоймакта кангамилта канурайда тонца вот раз дардараты. Оман данцагай спектакль ушкургати. О, мараш дархужат. А майн хайда есть куцак мабакасан. Ой, почти баразах чанна зубандима. Хварс. Касан. Гасырбек, ушкурлакта самай пидава. Хасан гаржай. Ебатат хасан гаржай. Вот масайма гыцынла корта каразюла хуями. Ама гасыр. Сайси ебатот лаштай. Шон бако то макрадыш лашны. Не угорай шлаш то шараха. Ма, гасырбек адемай. То он нас отдушет. Шымши, кашмада хожатай. Ливор дарами ливор. Маданам кулайш. Кашмама ливор нахима гуд байрохи. Базы были бардун байер. Вот турмай, ехом поркайра, рашта ехом пор. Пьемайтын рашта кортай. Гасырбек, омо сал шахату. Ждуна сафой. راجدر سماي كان جميت سما كوتوي كما خجدر بخي كيا سخرادون خجدر تشيش كاخا كمان خجدر سوقاي كمان خجدر زوي افتنا وديك راجدر يرون ادم هم خلق كوتوي كرزيمه نرتصل ما خلق كمان خجدر خزاري كمان خجدر ماشيني كمان خجدر فيلدر خصاي فلاز راجز ما بدرني كما خان سخرون در نيچيك اخي فوش مدر نيچيكش فوش در نيچول دار قوت Эрбрус алчидер мамагаш кахама яхисе райдая. Ерда уман ешкатма инна димагал худуш уман инна дарнс на канс фошна сахара. Наудзора. ما خود سونا خود نو مش نش خدت مش كتاي ما ندارن мамагас кана устурдер серагдер проблема цегайдер схонан кейс ма иннета был ходун. خود قال لك سميل النادم برقم ما دراهم مش كتا كويس تسجدر فوش باكني ما مخسن ما بعد فندراوا يك دو صدرت صدمني ما فندركش كراويك ما خزرت تشي دارزن ما فوسني بت ما فوش افتنا دار خزر فندرتا دار فندرتا دار ودا سبارك كوت там فندر زخت كنت بيرخصا كوسن سنر نوغي سما دواي خوش داريش كما فخلك كانش دواي فلدر دواي خوش دار وليك تيشتي كوشي شوات ما ناخذ دار ما يشتي سخا ما دواي فلدر подписчик كمان وما فخلك كانش دارنا وين كروتكاو لا ما باش كان شاك подписчик تانيست وما فخلك كان شافينا هو اما كان يشير سما يودوني في خوش درو سما يدخلك ايش كده ماليزا قهوه است هايب فيديو سيسن ديما например ميمه هو ما مخصصات هيش نسخبرت Лаварничис. Лавар хордер на косы. Аздын моя страница пиар сорождена. Даудар фабарак канжан. Мандар. Хо. Хварс. Мадаудар. Хо. Автоват. Мама хцана ес зоны. Бесплатно. Лавар. Лавар. Сади саражот. Генрубов вафарстайта кизгуттаму бадан цхон кангамиута ез уне радзордун кизгуттаму цхон кангамиута ез акытыр мамада минута фатзо кизгуттадан сахица наразунца капота сахица нелханунца хваранта сахица нелханунца фалкарджеман мана охан капалис кано мамин шиет загачи забахай махиманата не хваро мамин бад загачи забахта балай ма карджи хатирискан гайцера база караджат захтун алгоймактан бадир вагасот налгоймактан нойберца наразунца сахи карджеман куда разунца Мама гурбондери. Дуба отагалтай даварзундама карцарысты. Поздорма мазадам багаркнай ба имити. Эльбрус. Жагай. Хенур рассыгай ё хабар мен захтай берихсадан косумца фондур зохтку тама хенур хсабадырна балхуссамандар. Фандресагна бадар. Фондурецог. На, ну, зуй самагашка жахтун. Ксексе. Alırdım da bon kuva umder asagdan штейдем бира кушта kuva именно да фандрезаг да гевот да хитон хош чувствовать kan знать. Ладно, мана дузахтай сахей карцарас кануца. Ну, цайту хайма сахе кангамилта кануца. Чего ты хажурс? О. Нахта. Часто хаванта косметика. О мама акдума кайда сашта кна шахурат хожанузна. Бавадза. Вот я выйду носа некогда.
Искам эффект той на косметику, И на передаче мою на охоштем. Ладема. Чужата нартака сакангамита кудвдисенч. Саббылтай. Каман штырдар былтай очень чиса растуктар нукроска кано. Ама лапутима куджура. إذا غفلة شالام بنتون قتل بلتادو كود كانينا قشتنا منجي مدل مثلا كش كنا وادي جرد من فستان مثلا فيش تقدر كان دارو جنا ودون خزان ماج نلقوي مقدر نلقوي مقل صفيدا نلقوي مقدر شو مقل تصفيدا نلقوي مقل توين На бавадзе моя рассугда официак пал комнатама дуа сахати билта баца он إيش أخم تما يا أخي بيا أخم اشتر بلتي مدر راي قرنت أخم تدر بيراي اشتر الشوخ ده او ما يرنيول دارم خزان ستين كوباتر خزان بلتشتم خجتة استشكمت تعال خجتة أنا أتسكنت در او شاسكنت ده شو در خجتشت وانا ساونس انستغرام نفبادس فبعضن فلا بلتشا بلتبت نفكشن انستغرام مش عادم بلتم نكش انستغرام مش فكشن يا أخي كونسيرت او تشيكوت خرينك تكن خرينك تشيكوت جار تشيكش ريستوران بعد تشيتا كوارتيرة ريمونت هنور خورينا جستورتايل برس ماما مزردي وكنجا ميوارف توداي زردن هنور أخي كافة فتخص كنوي تساقيدا يتدر عدني تسمع عدني تخوي كنونس عدني تسستم جس كنيا ودرن هنور خوارز دبل كورتسوا لغوز دبل كورتسوا وتر عدنن دخوارش نختسون نوودزني دلغوز باشين جن نوودزني ما بينوتا ما كيد زغت أسكن جميوتنا كنون ألكم درني قرطوي تسمع وبول تشوجي كنونس نجورة تسرقو تبا هيدو مدر بايغوسن أنا واس خسك نبات تكوتار فارس وفيش تبان زبان دي مرازق شنو إيران آدم ما رختر دموجش كسافر كنجميش خيبالون أنا شخيسة تنجب بالانس فشافل در خواهی شخيسة بالانسير جافت فجانش دار خشوم كوا ودخيسة توما مارش كيونن مال وارش من دست تنجبيره وارجن شتى قادر دوين ساوت خشك سخجن وسخجن ما هنجون ما قدك نيس كان جميت جون سافر كشش سافر سشتى كشش إيران آدم كجميت كفكرن سما ما فتي إيران آدم كنن الله آدم خاتم دريش كان جميته سمي جرد بالخنوي سمي ما كيجرد فخودن كنوي فكنت با نو أنا بارة دقاقن إيران آدم عبون إيش بيرة كان جميته والدايدر يوسا كان جميته رابرك وين صار أختر منا فنجو القوش فنجو بات كرازيان فكانن بيرة صدر رشود نخشت بيرة رشود عرفت فلساردتا شكرازية ونس شود خشك ما هوي عبون بونيوس أفجر ميني وق قد كان نشخك دوش نخاش الشفالون تمل من عفتزر تاع قوشش كاين وارج شو مدر خودك يرمى ما قشك يخورش نخاش نودي كنت قام خوداي كاين وارجا يوم مدر يا كان قميو يوي كان قميو مدام كاين وارجا ومدر خودك باك كان قميتش تاخميت عديما سو ويكون افديشا اما يا خيسي سو ويكون افديشا شتو يا خيسي خوشدار كوديشا يا اخي ما ماغشكو كان قميتا شخيسي لك تشيراجن سدون هتتا имеется в виду что например тамаку кфадым мы тамаку мафтасын кфакаш лагзинат мана лагзинатов дишен лагзинат но файтайта на город царгутадар куцугунца на город царгутадар хостанца вахан гудибал ама кангамюта иссанца бера фалваджа дагыру надо мана екангамюта идер агашем газар куцахтай алкедер ахецей райдает о ебарасты цаон забах наушник кангамюта бома магаска есть зоран аносма и сома сабол кфацоран утер сабол зуртна фауджинан фалватер мана насарма карбацу дейч кангамюта боба махидар зоран цахон кангамюта мана цаун цао зардамо well дай мита телефоны кройдонч фасан просто касанчма вот сума дубало ханнада но мана нохам видео та на сразу вайс свой хон видео та мана ма видео тис сюжет مدينة دغدر أخي بوزورم وارزو كده بعض التايتل يا أخي شو كوي كنا إنستغرام في صفتا يا أخي رجع ما خي كوي روكاني
روكا دخيكوي تفندركوي بابا زوتدار ما احمد داريش ما احمد داري ودا چی خوش در جاره چی خوش در سخت کمان خوش در فندری ما جایم برگومه زورنش خلق کنم من نخی آرتیست تام کمایش خورش جنار فندر من در برگا قواخم ما وخنت бафаем фандур инкрустированный стразами Сваровский Сухзарина 1.6 Hier شما خودت فلا فندر زاشته کرازی میده وقتی بخنجلا کن زدم من 1.6 نه من 1.7 1,7 килограмм объем ومحمد رانو مليون كان فندر خورش فندر да он да фандер فلا بال خنزه انا مليون كان да хацер فلا من اشلامدر ومن намного اشلامدر Ер миллионер фандур камайын республике ешкенін зағай. Зуд сатыш ошламы? Цыппар что цыппар. Ивна фала цыппар. Цыппардыр оманса. Цыппардыр оманса. Сал. Eu das priorishim aboni balkham. Priorist ما فلتاز يوزا بخدنجر جيب بالخم. Цыппар. مادام خلق كان ماخته. Кангамилтара кана дудар. Ога лечкендер кангамилта вجبيرين. دغورة تم تنبيله كангамилта. Невазаран. Алрандер. شخصي خدر نيكن قال. Оно ногирина е кангамилта. Ногиридер тенбире фала дغور مساشي يبرسنا. Игорь, стора на сарбол. Ачхабарин. На сарба трибуна Яши. دغورة تم منا نوي تن كангамилта كسجنتك. منا كشكت خشتاق نيشته. يعني منا تشيكالانه. ما كشكت طافت وارجنس منا إت جنار غلوسترته منا جنار كافيورته منا سيو منا تليب كانن قومنا منا عفته يو ما يو بدر يورانن برد كدو يافته. فازاي في نومر دمني. إرما. ما أخبط عفته. شو قوي مكتتا ما كشكت درافته منا ياشتي بوشكت شغالين بوشكت شقرطور ساوند شاشكم تمالفه جن صافته مي. اختارن تصدر تا كمان خوش دارو. هما جورن تنصيد أقدر. شو در نوی دغورة تشته. إيش سواده ما جشون يودن درشت دغورة. بارن قدرك تمايرن تبابي الكل خزرن سيجي. قدرك شجريان سنبا. بقسمم این نخاط باشه ما سخت داریم چپچکا قماس کنم مدنی تشخص کنم. من بالا وارکن. هو مدنی قابل. استی رای کم دهیشان یوفندر بالخ جبخ فندر. میلیون کنه ودا. فرستنو. کد خالق تخیجوران ود و زداره زخچنن. این بلوگر تام زدار خالق کن اما وی وزارناو. من فندر شدار نوکشتر قد کنون سرازون ودنای خزدارون ما وید خی خالق کن در وزارناو. ما کن گمیت من زبوزکن. Игорь, дубака мы хцакали. Асма хема. Бахабек. Запах бичел, мамон, куда его мага. Курдяда, хуцавил варткуа, вот некому шфалецана. Хуарз на барбаран, а ваджи йомак экарон ракада на мабака сан рекламама. Ой, фашче бараздах чина на мама на разы хабарбера десак тахязу. Мама кому фендаут. На казар телевизор макаскута на программа и дартер картун канан цебол журтан кангамиута бол. Кангамиути ел хайма аенца нуридоги кинзах сабарта. Или брус майма магаска давай хоздарне кезон нуртаки кинзах сабарта чутса уйу. Манар такка бентон аргума мушта аус кангамита. رايداي والفتاق كمان خوش در رستورانی كمان خوش در اشتی رايدانس كمان خوش در رشوختر جنار در آباوزن كمان خوش در فنک توزشته كمان فل در آدمزن كمان خوش در موزیکان تودشته من اودوم یودون جاردشت اودوم تودون جاردشت اودوم تا پوگاچوف جاردی ما اودون من ایم ما خوش درشته اودوم پوگاچوف جاردی ما خمت کیرکورف جارزن ما اودون اشت کنگمی تما یورد گیدر زبخشت قلزک زینات در زیش فلا چند شفت تنقر قوم في ديشنس. إلبروس نورتك إرستوني تكخذ ريستوران كشيء. من أفتكر جو أختايش ما دخلك كاست ريستوران شكوتايش چند شف وده شكوتاينش صفيسة. صفيسة. موسكوا. ويتخيل مجرد ما تنكسر. ده قبلنا فريس. молодец. خورج. يودر خورجش يودر شو. فإذا مين صومني برجع ما أختار كين زخسر دينكو. مجال مين ندرنا. كده جاوني جونش.
Галвана рестораны пендернисы зависит кена. Чем захшев қалзак куама, қалзак фашивет куама, меюлар кукафой, каразиун макубелой, амара шухт, иронзин откувдишой, чем захшевы. Хевада я хоржу. Хевада но же я кангамитам дер ничего бакаш. Эрбрус ма и ой бажин заханы. Зурдан хенур кинзахса варес марбахут тонса ем был тидар яхаста гучидар бахут тафал игалзакнунса майн чин раканзана чигауи баканунса май кинзахса варва забах игалзак қалзак хо فتاجدر رباخون قوا آخم آدمه کازون کوشنس واتساقن من ایر مودنیونه دیجی جاگنه هایر رباخون اسمه فشيفة ده نويد هاي تمن نيس قوي تمن سما هو سما يسمى современная музыка تفرا يرتفنا قانت فلا يرما كاد باورنزن شماخنا من خشتي يرون چن زخشفدر يشش كنن تنقلزك تكفستاك دزر ده هنور چباي زاده وخن چاته وخن ميوا كنزخ سفري ما يمن نيس مازغس مجرد ما كيف زدينه دي شاك سوديو جونو ترني تكجحزم نيكو ومراج ما چن زخشف كشتام اما زاخم خبرو دي قاشت ميدغنا واتسغن دو شخات مردك اش فكوتون سغدغا اما فكوتو يمين كافكا شيمد Аналогой дуа мардек. Аналогая фашивет факафдыштыш дуа шахат мардек мима чикушудум нафтаю дуа шахат дам фастахтай ана. Да кухнер хаутты. Качал. Не, ма кухна бафала дифала ما هو يتنديشك فكاشني يمين يرون كافت شيم فكافدشتش دي خونغا كانغامي وناس بعد كانغامي وبالفرس كانغامي تا كمان قد كافتته دن سكر خصاي من لانغ دالنا كرازي غرخت كلام زنزر تخشنس هاو دون كانغامي تشت دون نو مخ نو كرديات نيما قدم در جراح كمي دجر ديراتو ميزر ايش كمان شتي راسخ شتي فتفت كده يواجي ياسردم كانغامي سما خزوتايت ماجان كفخصون سوي فشيادن ريستوران كي باخونونسو من ريستورане тухай назутун фал жанын мардан ахатсы телефон дарбаева ебасам эч дунья разура самая зура безлимитные по телефону меня 100 багалзен каме дома бон рационный خصها تقدر تشغلين ويفي قشطون ما خدك داري يخاط فيتهم تداري تر خصايا مدي شغالين تي مدي ودون نيولري ما نفرتوي وخم كستوات فجنتي اما زردن 400 تخصا بافستاي ما زاختاي جان مميز ما دين алчыдыр бацатты канзанца финги тайзгай кела тайзгай кушартай хо косарт фаржевай згай мата адани дрофишче ресторан фалласын самартар фаллас قارق كنا قوشتر базовые غارنга канканы фонч мини дан кану нуртка غارنга да болса мера канун сохан Игорь она غارنга на байт Я чекал мимо мадани уаджета Ешче кукановат Садажи фиште Мана тут захтай Ханада Марамбурдон сама онама бацев сахшашин рабарта Арамбурд канунса даван канун нечегауи гаранга дабал какана один шерден хорда день врден самае и хуарзы мама гаскоит ханама даван да вавар кави фен сондер коттунса Хома ещен растак да мартпол бажин канума фал када ярдама сынца иронадан када ярдама райдаттунса гаранга гангуто дарагорун када ярдама райдаттан фаржеудин самайс канунса ойдарагорун ирон адама е некадаты самайдин дамаржы гутта кадр кана е кудей чифанды лага чикуцарай оттар дамардан агдау хазари искана май ахи хазари рафтарас انا من شخكت سيت خيفاينس جنزي ناد شخاغي قاشتغلرني كان اجيرت تبو نيچه утанил Сони фунх искан арт дуа сони фунх искана май хео тема яцакту не марарвета андрайн ресторан мама ирасна касуй аданы махца кучемы ратонон сойна балударунсу Мадина мана маха гасизар бар канам барт канам да зарди чи есе он фанду бай хосу ман фанда фасива да кангамит хай ожуган ерта Мама чизртай, мама сама касатывала. Оже кангамитас просто не борен, что так усу. Ердон ахып коттон, я удер кангамиуди. Ома куда ахып коттой? Намазыш хуплаштым, мене.
من один конфет наш хазарам дервахасан. Хазар. Хазар махайда. Кад журам Инстаграма кангамитет хай. Вад ман фанды фенен канон видеота. Баша тасакоттон. Манан ахан видео най уитхай, ама мен най машина. Мана не сухо видео. Мана не сухо видео. Дартар, шаскомай валдай ми так факанш. Бокасан. Касан. Аллах, май охан видео табамын ондыри, алкам ондыри. Алкам ондыри, одан автомат, шурдан. Шурдан. Манан дарнай. Так, эльфрандер. Ну, ахан видео-то может быть на фалендер таиса шкумей кажен кем кава. Уйса шкумей шарраю. Спортзал дахи жабах коттай, стекадам шам. Ресторанма. Харма. О, вада, бирахшанам най. Мамыз сон ройстон. Чому ресторанма? Рестораны дарахам харинек тейш равжарен. Касыта да фигурен в жарнисыш кензышты. Ману хайнадзу. Уйдар у кангами. Рестораны кангами. ПП меню. Раст хоринок та хоруни менюна. Уйдар то кангами. Рахы раст харинок. Загам бош дыстут тренажерный залма. Шараж дыстут. Махил кушна, саме махи фамал. О, вода моя. Очи дар кама базона. Наоборот, оме мачи бажона. Вода, конечно. Ну, мен мақудан дару. Шума дахит хай башаджина. Штие баппарзнан, тенкуш мелагол кам баппарзнан. Ноджма шайт хай фандди заган уи блогер тахай. Дахе. Просто ерен телефон камайс. Уи яхи шай дома блогер. Бокасам са видеота. Касам вода. Да, Махур, в смысле ты дома? Да. В смысле через 15 минут я приеду. Заберу, украду, увезу. Yes! Мама! Мама, сиди! Мама, беги через 15 минут соседям, говори, что дочку твою украли. Да. Сейчас, подожди. Представляешь, мочермонашка стоит! Собирай соседей, лабурок поедете! Алло, ну где ты? Я опаздываю, немножко не успеваю. Это дебильное колесо проколол стою меня. Куджау кудуадуна шахабару жун шасы блогертен. After we men iune fishens ne, مثلا زبا خاطخ اما صدارتر توجه كانن شطام مثلا شفل درد گروین سنا خودک تانا ешин заган налдыны жени пиар Мама телефон тухайт захтан, блогер тухайт захтан, мама хан фарстейс. Нанама есть телефон. Мама ната шесуй, мама квадзори, вот три атарджелуй, вот едер блогеры. О, да. Да я сис видео да бабу. О, нана. Да я сис видео да нанадар, суджени блогер. Май балахцан языкоsun. А база пенсионерсон. Садыр машир гордзун. Иристони сахай кудастан свой баладыртан. Фама мама ес ее видео ормакоми ба на варзоном ба на казар лимон. Алкатер нин видео ормагута на жина де карар вету и бибо гастризонета Канады. Рарвиста баба видео ормак нимот зуртон зон бибо тахтар гауи на видео качуми нин гама радзурай. Сумах паухи куда ставит амаду, куда и ролла хванота, да кангами утоми куда вдещи. Сама захталана, нечего проблемы есть. А мама рарвис там ангачи видео армак. Мама хайда ему бакаса. Бакаса. Касам. Шаллам те юршно. Попросить машко той понт это хайда ман, ничто видео. Шиш фашаран так иду, особенно Канаде им. Он сажавон, рашжаге не выбор сахам понт это. Ирате кайжонен жаман айфашивод ювайдарзна жазна манаслып уахаму яхисей балетета на ирон нагой магад кудым бала яфта вейенс
махит хайтас жогон ждар вообще дар нику не самой пантабатсо кот донерун кujogон ما كونش درجة كنا فلا سو ما تمر أخيجم من قتل دو أم تالن قوم جانا روكش مر أخيجم أس كنت ماشينا تيما بونال سما يكون رابلون ويدرنا جون after 200 كنا ماشينا تي خيجن در بونا راي أخو تكايا برستايا فلا سجارة ما قابلتن ponte tamach mane na benderna es dikejun ma khadak tatim bole niku zabahu Ебаты на бибой видео армак бибо саанта динарвета на манин катеритер забахо майгалзак زبخو وده من طاقة جغن فنده وده منه كانسرت ما بيرا آدم السور ما خي كرافتيش ما آيواد هيود هاي منو ما تكفت سجدر الشوتينات ما جرد ما تنقصو كرات سيسو أكونيت سغدي ما دام يودر كفكاشن سو وده ما خوش درنيسي فزا ما نمبا ما ناناي خبر بيرا وارز مار باتسو مام ورز بيتشو كميات كودات ما إن كوزا هونات цай тухшис вана да пенсии бира Менен та из кангамита, амасты интернет. Мен зарядженіші. Алкедер яхи кангамиоти койфа кота. Азба куцогуной вин загон. Загай. Кангамиоти пайда не чиес. Мана цахонда дахе ота в деса. Чида дахе це оя в деса. Дахе це мая раза чина давой. Ама алкатар аден зарда мои хабардар фатсаузаны. مادام خارجينا دايش كشيرون صوت تاجنا إنه من قد زغزنس من هي أيد خارجينا دا زغجا دول دائما وتر مستر ومجسك آدمي مستكون كنزنا دول دائما وتي ومجسك كودايتي وتوخي داري تكميات ومي زبخوت مزر دس ما خافتك أنا ما بابا كنت بقدر تانو تيمي من يخصدر نينا ما نايدر ما دويدر إيرون آدم يخصدر ني Салима, мохе ставят маппалет от мабауджи реклама бакасана. Хайда, бери рустак на багалци. Харс. Ачуван кангабюто бодзоро махазар лимонт. Амама магаскач вон на студии гвама фажина адаймак качуман кангамюта анца атоги. А профессия магаска кенан дарчидар вот так-то магаска. Куда и балдер та это утима и нарцатуко то ела. Нормально что кафенджай такая. Ирон театре актриса Рассух ама курдяткин кизга Оля Земирова. Оля гаснова цо. Вот лайжар хор. Оля, куда бакарта? Забахар бахатся да. Забах. Не забах. Оля как надо там один дон. Феттай, се забахла путана миуи. Фетай дон махун. Лешки накта алчи разумнса. Оля, ерда репетиция арбас таразурмам. Савар спектакль укушаш. Артака варам ревизор. Гоголя пьеса Магашка, Саудар Бонов Аштаузан премьера, мы Вахоном, Гордягой. Оля разур мама задаван Савар ролиш. Кангамита заказана. Кангамита заказана, манан мафалгонсу Мария Антоновна. Городничий. Городничий чешко. Ма у рауак жондо хаштахам чешк. Моя фанды чунзасау. Мама на лапурба сидишь. Кажорне. О мама на чешк. Ты тухтамиш удар я тухтам. Бавдыштана? Вдишу со спектаклем. Абон Оля Азурам Кангамита тахайма бира фанхашко там фалгер даукуба фаршон ерда куд актриса авто савар кангамита факаныш сарды омагер даон да профессии башту кангамитима куджахтон раждар автомой ама сарды ама кушты сцена ел куд хисан каныш раштин кужахон да Чимана жонаха мадам кфен мам кфажа кмаба фаршин жарга кам кушаш мачида макфазур на актриса дан жарга от саурнгадар на факана на фак на сауне самандар да на урным унын на манурны кайнавурны размасот وما سمعنا شابر دحين كيف دار شو تخيل كنا ما فند عدم كنا فجون جنبا يزورن عدمي ما قشك كتر ما خي شابر فدارن ويافتم
фандызуры, мы вот бамбар, цадам кажагных. Театр кушни фаланаута. Уй мамагаш карашт. Кудынау ома актриса та юдар кангамита канысо. Жбира тужон мод. На канысо. Ирон адам бира кангамита и куда жона мафтамай. Авто куда канай вот фцаджудар да шармасавар кангамитар басаунс. Иштамананжа. Сдажардама сынасау. Жахга адемак дажардама кунасауа мадын ахам وما فزورنس قو after كن قو قامر باس واي مدخيزة بغباف دي شاي خورش تشتي يمراك شاي فودا جردما نسو سادي ماغ وما قش قوراشنا وقاما دي ماغ كتي فند ما يجردا كجغو سادي ماغ ما يا خيراب دي شنافتا قاما دي شاي خير ما موخن فارسيس من كتر باواتوتن زاختاي театр марбацота хонова билет лаварозенцеви нахецено ما خنز نخيادة ميلا варна чибаканза. Урушагавы жахсынан бесплатный сыр только в мышеловке и бацаган фекшт. И то для второго. ما وسو سختر الخنقة. وسو سختر الخنقة وتنقراش. هير سبيكتاكل دساشت الجلطة بدأ ينخاش دساشتي باجت. صارت ميلك نفتني كوفية دساشتنقاش يدير دقوم يشتي بامبارا. لا. ويوفا ويمخي مني وجوجا. يشتما خم وما دجر فاش كان كات خورج كات فجر ما تجر. В жардам машай, андер мамагашка хоржардам куаут сауна. На яжон махадагай на фенкарм. Чижоны моя райшин махадагай автомой на бамбарн. На жон. Махини курсах что ну с. Куда mana? Куда его? Хам форст мами. Театр сераг роль командаттан чумай фахалаканс. Нужно когда нумай масардами даг най ахам хабар хаваксама баканун уижага ж театр ма куштма кашин абон ниш райшом най майер ишкама хаваку канон куна канон абон авто райшом тафта штей авто кужагоно д фалгонстай сухнадан так кама кутар كما خوا كانوا يدير من صار دراج مسو مش درجنا كود أكتريسة ما فوقوز تدر فودر كنزشتم شيراب دري شيراب وخم فارستا مسار مرتسودي هنور ريغون كيسغدا ما أفجأ تفوت ساردي ما دين بول تخسن كوفي ودخستا قو تخسن كوفي ود زردن دنيشكي وتفتزغي وفرابا بيدتا دا أكتريشة ميوتنا вот это равджескат фауи мадазар дара хурмай ни кутта кена ни хутта мадин зон раба байда тами вот як 3 минуты есть когда ты вот мада был не он танцадан на авто равадиш масарди видагма ма жонга та мертхарта юдер ай вадима башта что фудер шафудер хато фало Чинау башт ай вадима, удон там амбаренс, удон мимо школа айрым, что мама жоненс, ахам куда сам на фажун. Хазар мидек таш куджах тон райдяна, дан тынк шабр, мам рашах гайзурндер мам на фасел. Куштова, рсаун хазар, шпаден, хазар мамбарга дар на факан театр с факушн жак. Мама ухан фарсте сега седра да ба фарстон с ба короне кут байзаема. Еската булхан сават демана актриса дама Винченцо Эдуарда Кахера Гонкоте Мазахтай аз актриса дан Большого осетинского театра маме Магречка Рахашета. Тахтер. Ой, ахамадам. Давай. Актриса тер хафтак жага модишку машкуй кана. Пашаран куон од мажон за что. Амтане чешу республика ихшан мод. Юлдар жонен. Куда изонан ода фудерхат режиссер та роль таку феварунцана. Зурдан Эльбрус манай газу, Игорь Манаду манай газана, Оля Дуба манай газана. Вот адаймага актер я ходак нертасу, на мафон доз манай газ. Актер режиссер спарак кануина. Если когда вот атым один роль равар, то он сама дозардама на фацуде фадин газ гаравады. Пучахту нафта чешевра что кушин театр нормамам
Нормахам хабарна Марси Дишману, самой мажордама Мафа Салама Фалгонс, куда я автор режиссера Фингара, Симон Хаштаг Дарумаманы с Фалгонс Ратта. Куда актриса ота с баракотан кангамюта на варжис театре фал Хенур докут Орегон кизгаота Хенур мана махтер Хенур нерта кизгутаяна ма касан социалон хущедар кизгута сахи куда вдея сунсана ой цардидар ма Хенур кизгутта чикангамюта канунцуны бада зардамачина целый. Если он есть мамана куйфени сот фацерис нурбаба я хитсе чта сараста. Мене Игорь Ашахна куджа сифарштамын ратта умарахижнан уйкой кот та ума я хиса ядей максидер араж жогга манаж театр кушин канателе уминады кушин мажогга махиса ишта аражын. Ахам кангамита мажарда на саунс кажагнай қау. Оля жагмая ма хершу гоймак ткуй ракуттам. Ама налгоймак тырдыгайта да жардыма кангамита снасыл. Раз гайр бурс бера кангамита на каной. Мана херандерне? Бираз жарденка. Бираз урын? Налгоймак бира кузура уйдер хаус кангами. Сама кангамию, кайфажманын. Ахалут. Махадага имеет жагнау. Зурма. Жагадей мак. Кангамию уйла. Я хисе ишты куфара жуйдер. Уй кангамию да. Куни суай май да хисе ишты коражай. Домагас каналгоймак хавама ваман кайдзурага, адзурт анхастканага, уаздан. На? Раст махихузан. Мана раст махихузан. Рано майта игра. Рано майта. Фарс. Мама баухам фарса есть. Мана вниз шелгоймак, налгоймак валдащина есть. Кангамюта кану. Вот дучи баканзана. Спацана сабурой бакасана махадзара марандозана вещи. Бутылка райсена майонеца скумбо басатсана кинобайника канзана. На. Цаган фицак сажахта. Бай кушсан, бакашсан, махисан сидер хадзак ташканзинан ма асаузнан. Усадей маги масар башнаузан, зурганау канзинан ма автодартер. Кангамютан на аставес и соскуном, кут на балонцу, куда макасуй? Корон шин на ес мне кадозей. Могашка дарна. Ночи фатыңдар варенс. О, саж дартер яш фулдер. А чартиши табал дайдар кангамюта бера арзум сана? Ертом энерден фиште. Ата чиканан. Мадам зураг лагдам лагнау. Есага ер кфахлун такой медик я хош зен. Авал пошин зарун ганай. Тахтар. Да телефон шеса. Да. Назарус. Азарт штем же. Давай уйди на калашкананта. Гыцыл кшакарази марсыдаш. Мадина бабы из кангамюта. Кангамюта бабы кутканы Мадина уе. Телефон шеста, налог телефон там. Самая юдар феной. Азар. Я что ли? Да. Нет что ли? Кангамита чиканом. Давай. Эльбрус не зарай. Еще зарай даразаран. Оля дараваджизон. Хай. Айда. Оля анин куцахта отемы варзуй мынкай зорага агдау балхост сабур налгой макта. Хема махтар варзан уханта оляр. Чуда болай бари махсан. Фал Игорь Майер бурсан сана фарс мамауна макаскеба назарди табама гурунца. Мадина, на? Оля, арфазин канан кешер тайраста кенамар бацутта. Назардадин загует самай да спектакль да хей камацата канирава я хуарс. Амаши забахчира газай да хей цей босс чуваем. Амена вот. Махба назарда дарджина на мама юхат амаду ухати кене ю канджина на студии. Ама мадам рыбаса, зачем спектакль? Бужник шман. Она Лавар билет такого. Позертати, кахтаим калмом кашснен театр. Басалтю. Бужник Коля. Ояда был баба я чего на барбар каромар картей, мама гаска чего из котан хуарс хацакта, а маю манзарда загуй самой, а чего ничего кангамюта был базуртан, он и уайта и дарт. Айдах махна фал наражи кацарунц, на пацаха ди кацару еч адамдар и дарт кудунц. Амена. Эльбрус.
فتساجدر مخيسي راي دايزنن شتي مجرد جغس تماي هوسه كان جميته خوش درج دومنت ما ماجسكا كان جميته راس دارو دستيرنست ما وجست ما سرجني شون دخيو انستغرام نفس بابارس دردم كشتنن kad ma bon несło arboshan da spektakl ma otta Instagram. Ком эфир сканзала телефон имеет. Вот это хью нефиш. Сцена эфир. Фейт тайна. Нефиш нефала нефиш. На телевизор матч bon как asta чизер арастак на был кап схарскота он да зарда чизогой. На телевизор надма кашчитан жагын самай كنغميتا شسارد ساشقات تروي وياش خشدر ومن عادي ما جرداغا يسجغا ينادي ماغن وما يخشدر نيسيش اراجي عند خص اولا نقاطع التلفزيون ما كسكوت عارفه يون كان ناشي زر كياتايتا نخص ما نظر دارنا ما ني قبر كينا باوا غيايتا اما نين نفيم بوت زبخني نوتا